A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Zaangc Diex zeiz lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh ndiev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv nziaauc. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc mienh. Ziouv Singx Lingh ziouc daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc. Baengh orn hnoi, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Oc, se a'hneiv zipv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo duqv buangh jiex, mbuo mv duqv buangh jiex orqc, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh wuov mbuo maaih qangx yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, haaix zanc yaac zeiz orqc, mbuo buangh doic nor bun mbuo dorh Ging-Sou daaih. Ih jaax hnoi nor mbuo mv zuqc nanv Ging-Sou aqv, mv baac mbuo maaih mbuo nyei Ging-Sou yiem jienv wuov gorngv waac nyei ga'naaiv mobile phone wuov orqc, nor mbuo haih koiv daaih mangc jienv mingh. Liuz mbuo zungv haih muangx Ziouv nyei waac camv gauh yiem naaic. Nor gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo longc mbuo nyei mobile phone longc duqv horpc orqc, maaiz jaaix nyei longc daaih jiu tong caux mbuo nyei muoz-doic, jiu tong caux hmuangv doic, maiv zeiz mingh jiu tong caux ganh dauh nyei auv fai ganh dauh nyei nqox orqc, mv baac bun mbuo longc zoux kuv sic zunh kuv fienx muangx Ziouv nyei waac. Ih hnoi naaiv mbuo mangc wuov Lugaa Sou da'11 zaang yiem 15 mingh taux 19 nor, oix bun mbuo koi daaih. Maaih deix ih zanc nor mbuo haih longc mobile phone koi naaiv yietv nuqv nuqv dangx hnangv duqv daaih orqc. Yaac gorngv mbuo maaih jienv mbuo nyei Ging-Sou mbuo yaac koi daaih orqc. Yiem naaiv Maako Sou 11 zaang 15 mingh oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc zunh maaiz maaic wuov deix mienh cuotv mingh. Ninh bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. Ninh yaac maiv bun haaix dauh bienh haaix nyungc yangh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz jiex. Yesu njaaux zuangx mienh, Ging-Sou fiev jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv, Yie nyei biauv mienh oix heuc zoux daux gaux nyei biauv, weic bun maanc fingx mienh wuov daux gaux. Mv baac meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv, sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc hnamv oix daav haaix diuc za'eix haih daix Yesu. Youc haiz gamh nziex ninh weic zuqc zuangx mienh mba'horngh ninh njaaux nyei waac. Lungh maanz-hmuangx deix, Yesu caux ninh nyei sai-gorx cuotv jauv mingh mi'aqv. Dongh wuov mbuo oix mangc Ziouv nyei waac mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun longx haic nyei qangx bun yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei normh, yie mbuo gengh nyei oix bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Weic zuqc yie mbuo hiuv, se gorngv yie mbuo maaih Ziouv nyei waac, yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Yie mbuo maaih Ziouv nyei waac, maiv gunv maaih haaix nyungc bieqc daaih yie mbuo nyei maengc, yie mbuo haih souv duqv wuonv. Yaac bun yie mbuo benx dongh wuov guai nyei mienh zoux biauv yiem la'bieiv-mbaengx, se nyei a'leiz bun Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh Saeng Diex, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun norm ziangh hoc bun yie mbuo duqv buatc duqv hoqc dongh Ziouv Tin-Hungh oix bun yie mbuo duqv hoqc ih hnoi naaiv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv oix yiem naaiv Maako Sou 11 zaang 15. Wuov nzunc mbuo jangx duqv nyei fai yiem wuov da'10 zaang wuov gorngv taux Ziouv Yesu bieqc wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, oix geh jienv Maa^li Dorn bieqc. Nqa'haav Ziouv Yesu bieqc wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, ninh mangc wuov mangc naaiv, mangc liuz, ninh maiv ka'lou, ninh mbuo aengx daaux nqaang mingh wuov Mbetc^taa^ni Laangz. Nzunc hnoi, ih hnoi Ziouv Yesu aengx daaux nqaang. Wuov nzunc wuov mbuo buatc gorngv se hnangv nor, wuov ngopv nyorx ndiangx maiv ziangh biauv, zuqc Ziouv Yesu gorngv, Yiem naaiv jiex mingh nor, maiv haaix dauh duqv nyanc meih nyei biauv aqv. Wuov diuh ngongh nyorx ndiangx ninh maiv ziangh biauv, kungx maaih normh nyiemz nyei hnangv. Nor Ziouv Yesu njaaux bun mbuo buatc gorngv se njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou, ninh mbuo zoux daaih zorng daaih nzueic yiem ninh mbuo nyei beih zaangc naaiv gengh nyei mangc nzueic haic, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se beih zaangc hnyouv njuotv, se maiv longc Ziouv. Nor oc, ih hnoi Ging-Sou mbuo mangc naaiv Ziouv Yesu fioux zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo mangc maaih ziex nyungc nyei hnangv mbuo gorngv nor, Ging-Sou naaic nuqv bun mbuo buatc caux wuov sin zaangc nyei jauv, mv baac zien-zien Ziouv Tin-Hungh oix njaaux nyei bun mbuo naaic njaaux taux lingh wuonh nyei jauv, dongh wuov mbuo nyei naaiv m'zing mangc mv buatc, m'normh muangx mv haiz. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu, Ziouv Yesu Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo haih bieqc hnyouv duqv nyei nor. Hnangv naaiv mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo oix zatv mbuo nyei hnyouv njiec bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv duqv. Yiem naaiv 15 gorngv se mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh wuov nor, Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc zunc maaiz maaic wuov deix mienh cuotv mingh. Weic haaix diuc? Yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei biauv maaiz maaic, zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaic wuov maaih laatc liuz maaih ga'nyiec wuov kang nor, dongh wuov mv zeiz Yiu nyei mienh hnangv mbuo wuov benx ganh fingx mienh wuov, mbuo haih bieqc naaic, haih yiem naaic muangx leiz hnangv, mbuo mv haih aengx bieqc ganh kang. Liuz yiem naaic ninh mbuo yaac maaiz maaic saeng-kuv, weic zuqc wuov zinh ndaangc naaic dongh naaic norm ziangh hoc wuov naaic mienh oix mingh buoqc zaangc Ziouv nor, dorh ninh mbuo nyei saeng-kuv mingh buov ziec bun Ziouv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz nor, ninh mbuo zuqc mingh taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Hnangv naaiv maaih deix yiem go haic nyei yangh jauv i hnoi buo hnoi, ninh mbuo maiv haih dorh saeng-kuv mingh. Saeng-kuv dongh wuov ninh mbuo dorh mingh wuov maaih ba'gi yungh. Se gorngv jomc nyei mienh mv haih fongc horc ba'gi yungh duqv nor, ninh mbuo haih fongc horc norqc duqv, dorh norqc nqox mingh nor orqc. Mv baac ninh mbuo mv haih haaix nor dorh jienv mingh yangh jauv i hnoi buo hnoi nor, dorh jienv mingh nor norqc gorqv jaa nor longx nyei, saeng-kuv longx nyei, yiem wuov biauv ginv daaih longx jiex wuov dauh aqv nor, ba'gi yungh oix dorh mingh yangh jauv i buo hnoi nor, ba'gi yungh jai njiec fai maaih naanx, weic zuqc yiem jienv wuov longh nor, hnangv nor nor dorh mingh fongc horc mv duqv. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih wuov dorh nyaanh mingh maaiz liuz, ninh mbuo yaac zuqc longc nyaanh cuotv nzou-zin yiem wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv ih jaax hnoi mbuo zuqc fongc horc weic zuqc mbuo tengx Ziouv nyei gong-mienh, mv baac zinh ndaangc naaic ninh mbuo cuotv nzou-zin nor, yiem norm ziangh hoc naaic wuov Yiu naaic zuqc wuov Lomaa Janx gunv jienv nor, maaih deix Janx oix yiem ganh norm dorngx ninh mbuo maaih nyaanh, mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv haaix dauh maaih hnyouv nyaanh guai daaih mingh fongc horc duqv. Ninh mbuo maaih lengh jeiv nyei nyaanh oix zuqc tiuv. Mbuo hiuv oix ih jaax hnoi mbuo maaih Meiv Guoqv mienh nyei nyaanh, yiem nyei nyaanh mingh taux Taiv deic yie mv haih longc nyaanh, yie zuqc tiuv benx Taiv deic nyei nyaanh. Oix Meiv Guoqv nyei nyaanh mingh taux Jaav-Zei Guoqv ninh mbuo mv haih longc, ninh mbuo zuqc tiuv. Mv baac naaiv nor, maaih hnoi baav naaic nyaanh naaic jaaix, maaih hnoi baav nyaanh zaanc. Nor yie oix tiuv nyei nyaanh nor yie zuqc mangc gorngv, o, haaix hnoi nyaanh jaaix yie gaanv tiuv. Nor aqv, mienh dongh wuov ninh mbuo daaih tiuv ninh mbuo nyaanh, ninh mbuo daaih wuov Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc wuov, dongh wuov yiem wuov tiuv nyaanh naaic ninh mbuo longc leiz hlang nyei, ninh mbuo bun zaanc nyei, mv baac ninh mbuo yaac zuqc tiuv weic haaix diuc? Ninh mbuo taux ziangh hoc zuqc longc buoqc zaangc Ziouv aqv. Ninh mbuo mv haih zueiz jienv zuov gorngv, njang hnoi fai hnangv hnoi, o, nyaanh gauh hlang fai, mv haih. Dongh deix naaic zungv benx wuov bieiv nyei mienh, mangc jiu-baang nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo heuc fin-saeng fai zinh ndaangc ninh mbuo heuc wuov zoux sai nyei mienh nor, ninh mbuo zatv baeqc fingx, ninh mbuo pienx wuov deix nor, mbuo duqv haiz gorngv dongh wuov siou nzou zinh nyei mienh naaiv yiuv youv haic. Mv baac mbuo mangc gaax naaiv deix naaiv hnangv haaix nor, Ziouv gorngv se buatc norm nzueic nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv nor zoux duqv doqc haic. Ninh mbuo mbuox mienh gorngv, O, meih mbuo zuqc bieqc daaih naaiv leiz-baaix biauv tiuv nyaanh. Ziouv Tin-Hungh haih zipv mbuo nyaanh duqv, mbuo nyei nyaanh tiuv yiem naaiv gauh cing-nzengc, oix zuqc daaih maaiz saeng-kuv yiem naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaiz gauh cing-nzengc. Nor naaiv oc, yietc zungv naaiv se maiv zeiz horpc Tin-Hungh nyei hnyouv naaiv. Mbuo buatc oc, gorngv se hnangv nor, Ziouv Yesu ziouc zunc maaiz maaic wuov deix mienh cuotv mingh, zoux saeng-eix wuov deix wuov cuotv mingh. Maiv daan naaiv hnangv, Ging-Sou gorngv ninh yaac bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh. Naaiv jangx gorngv taux wuov tiuv nyaanh nyei jauv wuov orqc, aengx caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. Naaiv aqv, mienh jomc mienh mv haih longc wuov ba'gi yungh daaih longc baeqc gopv fai longc wuov norqc nqox daaih fongc horc bun Ziouv. Mv baac naaiv deix mienh ninh mbuo yiem naaic maaic aengx gauh jaaix. Mienh yaac daaih zuqc maaiz orqc, gorngv yiem go ninh mbuo hiuv gorngv, O, zeiz nyei dorh daaih yiem naaiv zaangc Ziouv Tin-Hungh biauv nor, gauh cing-nzengc daaih gauh jaaix aqv, nduov baeqc fingx. Weic naaiv Ziouv Yesu ninh gengh nyei qiex jiez haic. Nor se gorngv mbuo mangc wuov yiem wuov Yo^han Sou da'2 zaang nor, mbuo buatc gorngv Ziouv longc biaav-bin zunc ninh mbuo cuotv. Liuz yiem 16, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu ninh yaac maiv bun haaix dauh bienh haaix nyungc yangh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz jiex. Buoqc zaangc nyei biauv hlo nyei nor, mienh oix jiex wuov bung mingh zoux saeng-eix fai dorh ga'naaiv mingh maaic naaic, ninh mbuo mv oix yangh huing mingh go haic. Ninh mbuo yangh jiex Ziouv Tin-Hungh nyei biauv nor, mingh gauh fatv deix, jauv gauh nangv deix. Hnangv naaiv orqc, Ziouv yaac maiv bun ninh mbuo hnangv naaic zoux. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv njaaux haaix nyungc mbuox? Mbuo nyei sin zaangc naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, Ziouv Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv, zunc maiv benx nyei jauv cuotv mingh, zunc hnamv nyaanh nyei jauv cuotv mingh, pienx mienh nyei hnyouv cuotv mingh. Naaiv jangx mbuo buatc wuov orqc, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei. Liuz Ziouv aengx dangv jienv mv bun mienh bienh ga'naaiv yangh wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv jiex wuov. Nor orqc, naaic gaux mbuo maaih ziex nzunc naaic mbuo mingh jiu-baang naaic weic haaix nyungc? Weic longc Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mienh funx jienv gorngv mingh nor Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv naaic fai? Naaiv deix mienh orqc, ninh mbuo yangh jiex zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaic, ninh mbuo weic oix mingh gauh siepv deix, oix bouh jienv ga'naaiv hniev haic, dorh ga'naaiv mingh maaic yangh naaic bangc naaic weic ga'hnangv. Nor se gorngv mbuo mingh jiu-baang, mbuo weic mbuo hnangv, weic mbuo sin zaangc nyei jauv, weic bun mienh buatc gorngv mbuo zoux longx fai maaih deix naaic mingh jiu-baang haiz gorngv ganh naaic longx aqv, yie mingh jiu-baang aqv, gaux aqv. Liuz hnangv haaix nor? Aav dangh mbuo mangc jienv mingh gorngv se naaiv Ziouv Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo. Yiem naaiv 17 naaiv gorngv se Ziouv Yesu njaaux zuangx mienh. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh zoux weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux, ninh yaac porv mengh bun mienh hiuv nyei. Mv baac dongh wuov mienh maiv oix hiuv nor, ninh mbuo gorngv, O, weic haaix diuc Ziouv Yesu ndongc naaic ciouv? Weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh zeux wuov ngongh nyorx ndiangx? Daaih mbuo naaic hnangv. Liuz mv muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz gorngv, Ziouv aac, weic haaix diuc Ziouv hnangv nor zoux nor, maaih deix gorngv, O, yie mv horpc zuqc duqv zipv hnangv naaiv niaa, yie horpc zuqc duqv gorngv-longx naaiv niaa. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo maiv maaih dauh horpc zuqc duqv gorngv-longx naaiv. Mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo duqv njoux naaiv longx jiex aqv. Dongh mbuo horpc zuqc duqv zipv nyei se hnangv haaix nor, daic ndortv deic nyuoqc orqc. Nor hnangv naaiv mbuo zuqc zanc-zanc nyei laengz zingh Ziouv, mbuo mv dungx mangc hnamv mbuo ganh gorngv yie horpc wuov, yie horpc naaiv. Orqc, nor mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv njaaux, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Naaiv baamh gen njaaux nyei se ganh nyungc haiz kungx njaaux taux yie, yie, yie zuqc duqv longx. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu njaaux zuangx mienh nor, Ging-Sou fiev jienv gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv gorngv se yie nyei biauv, mienh oix heuc zoux daux gaux nyei biauv. Hnangv haaix nor guenx duqv zuqc mbuo? Naaiv orqc, mbuo se benx Ziouv nyei singx dinc, mbuo nyei sin zaangc naaiv. Mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, hnangv haaix nor longc mbuo nyei sin zaangc? Mbuo longc mbuo nyei sin zaangc buoqc zaangc Ziouv nyei fai? Naaiv nyei a'leiz se gorngv taux buoqc zaangc Ziouv, cing-nzengc nyei buoqc zaangc Ziouv, longc wuov Ziouv nyei zien leiz buoqc zaangc, longc hnyouv, longc mbuo nyei lingh wuonh buoqc zaangc wuov. Nor aengx gorngv taux daux gaux, Mbuo horpc zuqc benx daux gaux, mbuo nyei maengc naaiv benx daux gaux nyei maengc. Mv baac mbuo mangc orqc, se gorngv jiu-baang gorngv ih hnoi maaih daux gaux nyei hmuangx oc nor orqc, mienh gengh mingh zoqc haic. Mv baac se gorngv ih hnoi nor mbuo mingh nyanc hnaangx wuov jiu-baang nor mienh mingh camv gorx aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo ni hnangv haaix nor? Nor yie mbuo wuov daux gaux weic kuv fienx yiem wuov Zoom naaic nor maaih deix daaih dangh hnangv zanc naaic mv daaih aqv. Mv baac se gorngv a'nziaauc nyei jauv gorngv haaix nor nor mienh naaic jienh nyei daaih. Gorngv gouv, gorngv wuov gorngv naaiv nor mienh naaic jienh nyei muangx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih maengc daux gaux, dorh wuov nyungc-nyungc dongh qiemx nyei jiu-baang nyei jauv dorh daaih daux gaux liuz, Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, bun mbuo duqv hiuv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux. Naaiv se orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo nyei maengc naaiv benx daux gaux nyei maengc, bun ganh dauh buatc gorngv, o, dauh naaiv ninh se benx wuov hnangv haaix nor daux gaux nyei maengc, benx dauh dongh wuov hnamv Ziouv. Se gorngv hnamv Ziouv nyei mienh mv caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac fai daux gaux naaic se maiv zeiz gorngv hnamv Ziouv nyei mienh aqv. Orqc, Ziouv njaaux gorngv mbuo nyei singx dinc, mbuo nyei maengc naaiv se buoqc zaangc Ziouv, se mv zeiz kungx wuov leiz-baaix hnoi mingh baaux deix nzung gorngv, o, yie mingh buoqc zaangc Ziouv aqv, se mv zeiz. Mbuo se benx Ziouv singx dinc 24 norm ziangh hoc mbuo buoqc zaangc. Yietc norm leiz-baaix mingh gapv zunv caux mienh muoz-doic mingh buoqc zaangc yaac longc jienv, mingh juangc jienv daux gaux yaac longc jienv haic. Mv baac Ziouv Yesu gorngv se hnangv haaix nor? Ninh mbuo daaux nzuonx hnangv nor, meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. Naaiv Ziouv Yesu gorngv loz-ngaengc waac yiem wuov Ye^le^mi Sou caux jienv wuov I^saa^yaa Sou 56 zaang da'7. Ziouv Yesu dorh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv. Orqc, naaiv aqv nor mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv Ziouv nyei jauv, hiuv duqv Ging-Sou gengh nyei longc jienv haic nyei. Mv zeiz gorngv la'guaih hiuv hnangv, mv baac gengh nyei oix ei jienv zoux nor, Ziouv Tin-Hungh gengh nyei ceix fuqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor Ziouv Tin-Hungh njaaux zuangx mienh, Ziouv mv njaaux wuov deix njaaux leiz nyei mienh aqv. Njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo hiuv nyei, maaih deix fin-saeng njaaux leiz nyei fin-saeng naaic, maaih deix naaic ninh mbuo zuqc fiev Ging-Sou. Ninh mbuo fiev Ging-Sou mv hnangv ih jaax hnoi mbuo haih hungh hec nyei zoux daaih ziex buonv siepv nyei zinh ndaangc naaic zuqc longc buoz fiev, yietc norm nzaangc yietc norm nzaangc nyei fiev. Liuz yietv fiev taux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox nor, oix zuqc gengh nyei faix fim nyei, oix zuqc nzaaux nzengc buoz. Hnangv naaic ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Ging-Sou longx, mv baac ninh mbuo mv dorh daaih ei jienv zoux. Orqc, Ziouv Yesu longc ziangh hoc njaaux zuangx mienh nor, orqc, mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo yie gorngv Ging-Sou nor, o, yie hiuv duqv aqv fai? Mv zeiz orqc. Nor tov mbuo mv dungx hnangv naaic, bun mbuo gengh nyei oix hiuv Ging-Sou se oix ei jienv zoux. Orqc, mv zeiz gorngv kungx njaaux mienh hnangv. Liuz mv zeiz gorngv daaih saaix gorngv yie hiuv Ging-Sou aqv, se mv zeiz. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor, oix hiuv Ging-Sou nor, mbuo za'naaic hnangv haaix nor? Ngutc nyorx ndiangx dongh wuov kungx maaih normh hnangv, liuz yaac zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. Janx-zaqc se ninh mbuo mingh limc mienh nyei ga'naaiv, dongh wuov mv zeiz ninh mbuo nyei ga'naaiv wuov. Mienh zoux gong ndongc wuov kouv, mv baac ninh mbuo mingh limc mienh nyei. Mbuo ni hnangv haaix nor? Mbuo mingh jiu-baang naaic mbuo tengx jiu-baang nyei fai? Maaih deix gorngv, o, yie mv maaih fongc horc, yie jomc haic. Se gorngv mbuo maiv nyaanh, mbuo haih fongc horc mbuo nyei qaqv duqv. Mbuo haih daux gaux weic ganh dauh duqv. Orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx hnamv wuov dauh horpc zuqc zoux, wuov dauh horpc zuqc zoux naaiv, mienh bouh dangx daaih, yie mingh taux zueiz jienv, zueiz jienv liuz mingh aqv. Naaiv mbuo hnangv janx-zaqc nor limc mienh nyei qaqv zeiz nyei fai? Liuz jiu-baang biauv naaic nor zuqc longc nyaanh cuotv doz. Orqc, ih jaax hnoi nor maaih doz liuz zoux jiu-baang biauv, heuc zoux jiu-baang biauv nor mbuo mv oix cuotv nyaanh aqv, bun ganh dauh cuotv hnangv. Naaiv mbuo yaac hnangv benx janx-zaqc nor. Tov mbuo mv dungx hnangv nor orqc. Nor maaih deix yaac mv oix maaiz baaux nzung sou, mv maaih baaux nzung sou, mv zuqc baaux nzung aqv. Mingh taux jiu-baang nor, zueiz jienv buatc mienh koi baaux nzung sou daaih nor, za'naaic zueiz jienv bungx zing caux jienv ninh mbuo mangc hnangv naaiv nyei fai? Nor mbuo zoux pienx mienh, mbuo zoux benx janx-zaqc aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv mbuo jomc, mbuo maiv fongc horc bun Ziouv. Mangc gaax wuov orqc, mienh jomc mienh, ninh mbuo fongc horc ba'gi yungh maiv jiex, ninh mbuo zuqc fongc horc baeqc gopv fai norqc nqo nor orqc. Ziouv Tin-Hungh ninh mv mangc gorngv se, o, wuov dauh fongc horc gauh camv, wuov dauh fongc horc gauh zoqc. Mbuo mingh mangc wuov dauh wuov auv-guaav wuov, ninh fongc horc i norm faix jiex nyei nyaanh, mv baac Ziouv Yesu gorngv ninh fongc horc gauh camv jiex ganh dauh. Nor orqc, Ziouv mangc gorngv mbuo maaih mbu'ziex, mbuo maaih 10 norm, mbuo bun yietc norm. Mienh maaih 100 norm, mienh bun yietc norm. Ziouv Tin-Hungh funx gorngv dongh wuov maaih 10 norm bun yietc norm wuov dauh wuov bun gauh camv nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo, mbuo mv dungx mauv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo mv dungx mauv nyaanh, mv dungx hnangv wuov deix mienh maaiz maaic ga'naaiv yiem wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh biauv wuov. Se gorngv mbuo mauv nyaanh, mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor, mbuo mv haih fongc horc bun Ziouv oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Yiem naaiv 18 naaiv gorngv, sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc hnamv, oix daaih haaix nyungc za'eix haih daix Yesu. Jangx 17 gorngv se Ziouv Yesu njaaux zuangx mienh nor, ninh mbuo yietv haiz Ging-Sou nor, ninh mbuo za'naaic hnangv haaix nor qiex jiez. Ziouv nyei waac baqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei. Nor se gorngv mbuo yietv haiz fin-saeng gorngv Ziouv nyei waac baqv zuqc mbuo hnyouv naaic, mbuo za'naaic haiz qiex jiez mun hnyouv naaic fin-saeng dorh Ging-Sou daaih hemx mbuo. Naaiv aqv nor gorngv mbuo maiv zatv hnyouv hnangv nor nor, mbuo za'naaic hnangv sai mienh bieiv nor, maiv zeiz pou-tong nyei sai mienh hnangv ga'naaiv, zungv sai mienh bieiv liuz njaaux leiz nyei fin-saeng orqc, dongh wuov hiuv duqv leiz longx haic wuov, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo haiz liuz naaiv deix sic ninh mbuo ceng-hlo. Ninh mbuo ziouc hnamv oix daaih haaix nyungc za'eix haih daix Ziouv Yesu oc. Daaih haaix nyungc za'eix hnamv aqv. Maaih i nyungc oc, mienh muoz-doic, mbuo haiz liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, se gorngv mbuo zatv hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo, a'hneiv nyei ei jienv zoux nor, mbuo ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo ziouc duqv njien-youh aqv. Mv baac mv deix ninh mbuo hnangv haaix nor oix daix Ziouv Yesu, mv oix haiz Ziouv Yesu nyei waac, mienh gauh camv hnangv naaic. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, youh haiz gamh nziex ninh weic zuqc zuangx mienh mborqv horngh ninh njaaux nyei waac. Ninh mbuo gamh nziex Ziouv naaiv joux waac mv zeiz gamh nziex weic taaih Ziouv, mv zeiz gamh nziex Ziouv Tin-Hungh haih mietc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh mbuo hnangv naaiv weic zuqc wuov deix zuangx mienh naaic mborqv horngh Ziouv Yesu njaaux nyei waac, ninh mbuo gamh nziex gorngv baeqc fingx oix hnamv Ziouv Yesu, oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux, oix muangx Ziouv nyei waac hnangv muangx ninh nyei waac. Mv maaih mienh camv oix ninh mbuo. Ninh mbuo maiv a'hneiv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv, naaiv deix aqv, Ziouv Yesu gorngv dongh wuov ngongh nyorx ndiangx maiv ziangh biouv wuov. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv oix Ziouv Tin-Hungh nyei waac bieqc yiem ninh mbuo nyei maengc, mv oix bun Ziouv Yesu bieqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv se gorngv Ziouv Yesu bieqc nor, Ziouv Yesu oix tiuv ninh mbuo nyei maengc. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo hnangv nor hnamv mbuo gengh hngongx haic, weic zuqc hnangv nor gorngv, O, dangh Ziouv Yesu bieqc daaih nor, yie mv haih zoux ei nyei hnyouv, yie mv haih mingh huopv diuv aqv. O, yie mv haih mingh nziaaux sieqv nziaaux dorn aqv. O, yie mv haih dorng jaa caux mv sienx Ziouv nyei mienh aqv. Yie maiv oix. Naaiv orqc nor, se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo za'naaic hnangv deix sai mienh nor, mbuo piatv Ziouv nyei njoux en, dongh dangh baav zoux bun mbuo nauc nyitc, dangh baav hnangv huopv diuv huopv hoic mbuo, mingh hienx mienh nyei auv hienx nyei nqox yaac hoic mbuo. Naaiv mienv nyei za'eix, zuiz nyei za'eix oix hoic mbuo nyei maengc, mbuo ga'laaic duqv longx haic, yaauc haic, wuov gengh haiz yaauc nyei. Orqc, zoux dangh maah, muangx doic, bun nqoi doic, mbuo yaac mv maaih baengh orn, huopv diuv huopv jiex in daaih zuqc mingh limc mienh nyei ga'naaiv, maaih deix zungv maaih biauv yiem aqv. Nor longx jiex bun mbuo, bun Ziouv bieqc yiem mbuo nyei maengc, zunc dongh waaic nyei jauv cuotv mingh nor, mbuo gengh nyei maaih baengh orn haic. 19 gorngv se wuov, lungh maanz-hmuangx deix, Yesu caux ninh nyei sai-gorx cuotv zingh mi'aqv. Mbuo hiuv nyei orqc, Ziouv Yesu zuqc zorqv yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv mv gaengh taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu aengx cuotv wuov Ye^lu^saa^lem Zingh mi'aqv. Mv hitv naaic, maaih ziex dauh oix njiec mingh yiem wuov mungv. Mbuo hiuv nyei, mungv naaic maaih zuiz camv jiex. Maaih sin zoux saeng-eix, zoux in nyei jauv naaic yiem domh mungv. Nor mbuo mv dungx hnamv gorngv, O, yie daaux lorz nyaanh, yie njiec daaih yiem domh mungv liuz nqa'haav mbuo duqv deix nyaanh, mv baac hnangv haaix nor zuqc buangh ziex nyungc jauv nyei. Orqc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yiem haaix, bun mbuo a'hneiv nyei longc mbuo nyei sin zaangc fu-sux Ziouv. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yiem domh mungv, mbuo nyei laengz zingh Ziouv, mbuo zoux nyei gong, mbuo jangx jienv gorngv mbuo nyei sin zaangc naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc, bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv Yesu dorh mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, bun Ziouv Yesu nyei Singx Lingh bun qaqv mbuo gan longx Ziouv waac, mbuo gengh nyei maaih baengh orn. Zeiz nyei orqc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo daaih haih buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, haih buangh naanc zingh, haih buangh baengc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc duqv baengh orn. Ziouv Yesu oix yiem mbuo nyei hnyouv, oix bun mbuo duqv baengh orn. Orqc, naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo bun Ziouv benx mbuo nyei Ziouv, bun mbuo bun Ziouv benx mbuo nyei Hungh, yiem mbuo nyei hnyouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc maaih lamh hnamv orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Ziouv Yesu maaih horpc maaz haih tengx yie mbuo ndutv zuiz. Ziouv aac, nyungc-nyungc zuiz nyei jauv yiem yie mbuo nyei hnyouv. Dongh zoux cuotv daaih se benx zuiz yiem mbuo nyei hnyouv hnamv hnangv deix sai mienh bieiv njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo hnamv daav za'eix oix daix Ziouv Yesu zoux waaic nyei jauv. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac mv baac ninh mbuo longc Ziouv nyei buoz-zaangc biauv zoux maiv horpc nyei jauv. Ziouv aac, ziouc nzunc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mv dungx bun yie mbuo hnangv naaiv deix nor benx dongh wuov ngongh nyorx ndiangx maiv ziangh biouv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih hnyouv oix bun Ziouv Yesu yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv guon jienv yie mbuo nyei hnyouv oix zoux ei yie mbuo nyei aapv eix, zoux ei yie mbuo ganh hnangv. Mv baac bun yie mbuo gengh nyei, a'hneiv nyei, yietc hnoi jiex yietc hnoi jiez sin daaih gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov longc yie nyei maengc, tov Ziouv nyei waac zorc yie nyei maengc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, hnamv Ziouv nyei waac oix ei jienv zoux. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Nor oc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo liuz, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Se zuangx Tin-Hungh heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi siemv zuiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx daaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz.